Dao lik d'r sterrepels, d'r van allemaol. Dao lik d'r sterrepels, d'r van ós allemaol. De Sjaal ziene neef, Zus, die is e jaor of 10 geleje nao Canada getrokke. En noe mit Pelt-kermis, noe kump ie nog ins nao hoes. En ze zitte bij de manne van vreuger aan den toer. En die wille natuurlik van al van 'm wiete. Mer Zus, Zus die kan 't neet laote en die zit allemaol te stoefe, mer jóng, te stoefe. Jao, zit ie dan zoe. Veer höbbe dao ein hoes, groeët, mer jóng, wel 10 kier zoe groeët as dat van ullie. En vreug Sjaal, en ouwe notto? Geer höb toch zeker ouch wel 'nen notto? Mer jóng, 'nen notto. 'Ne groeëte roeje notto. En rap dat die kan rieje, dao zien die van hei niks tege. En höb geer ouch 'nen hoof? 'Nen hoof? 'Nen hoof neume weej dat neet. Ein ranch neume weej dat. En groeët. Mer jóng, ich höb wel ein half uur nudig um van de ene kant nao de andere te rieje. Och, zit Sjaal aan den toer. Och jao, zoe'n notto höb ich vreuger ouch gehad.